Yeah. Hey, man. You live your whole life trying to be a real nigga, trying to be a stand up tall, loyal guy. To try to shit on a kid like me. Hashtag Blighties, backstab. Classic, kif ben ami Tony Bataki. Mixtape se la kloshi ga rapi. NBRB, mida sa teed. Mixe läksin, mida imala teed. Oleme täna siis tulnud Rakverre minu jaoks siis ühe Eesti top räppari juurde, RV juurde. Ma meis vaiksemaks. Ma ei kuule nii ilusid sulle muidu. Nii, Rainer, räägi meile endast, et kuidas sina üldse jõudsid selle räpini ja miks just räpp? Miks see räpp, kuidas jõudsin? Tegelikult sellega on väga huvitav story, sellepärast, et see juhtus nagu väga imelikul kombel. See ei saa alguse tegelikult koolist, nagu mul oli üks klassivend, kolmas klass oli vist. Oli üks klassivend, kes oli mul selle hetkel siis üks parimaid pälle. Ja siis tema arvan tuli ja ütles, et kuule, et on selline üks kanal kodus, kus tuleb ainult mingit ühte muusikat kogu aeg, ühte stiili nagu tegelikult, et selline vägev on, et ma ei tea, et tule vaata, tule kuulema. Siis ma näeksin peale kooli tema juurde ja siis ta pani teleka käima seal kanali peale ja seal rappis 50 Cent. Siis ma olin nagu, vau, see on vab see kõva ja see on nii äge vaata, et taas ka selline vend olema. Vanas olid siis umbes? Nägin mingi 12 või midagi 11-12. Aga millal sa enda esimese loo üldse avalikult kuskile ülesse panid? Ilmselt mingi kuskile Eesti hip-hopi mingi foorumisse selle läheb? See ongi huvitav, et mina ei olnud see foorumi räpar. See on nagu väga huvitav, sellepärast, et tavaliselt kõik Eesti need, kes on tulnud kogu selle varasema skeeniga kasvanud üles, siis nemad on kõik foorumi räpparid tegelikult või foorumist tulnud ühesega. Foorum oli kunagi väga pop noorte pärane. See oli väga pop. Aga mina ei ole kunagi foorumis käinud. See on väga huvitav. Ma tean küll foorumist teemasi, aga ma ise ei olnud seda. Kus sa siis esimesena enda loo? Ma olin selline üksi kõnt, ma tegin ise. Ma võtsin, mul oli nagu nii ränk tahtmine, et ma võtsin lihtsalt videokaamera. Mul oli videokaamera, mis käis mingi plaatide ja asjadega vaata. Võtsin videokaamera, ma mõtlesin, kuidas ma saan loo lintida. Mul ei ole mikrit, mul ei ole mingit programme, tehnikat, midagi vaata. Mul oli arvuti, millega ma sain ainult CS mängida. Ja siis võtsin videokaamera, panin YouTube'ist pidi mängima ja kaamera käima ja siis kõik ju salvestus kaamerale. Noh, see heli kvaliteet oli nagu tuli, mingit passi ega midagi seal ei olnud, nagu ikka luudel on. See oli ühtane blank heli ribalist, aga nagu salvestus oli olemas selles suhtes ja lükkasin neid. Sa panid siis nagu YouTube'il asja või? Oma esimese loo, mis ma kirjutasin ja filmisin ja tegin valmis, ma panin ülesse ka. Väga lahe. Ütleme nii, et ei, see oli äge. Mulle siis meeldis, teistel mitte nii väga ei meeldinud. Et ma sain kõvasti sellega siin disrespekti linna huligaanidelt, aga noh, see mind otseselt ei kõigutanud ega ei mõõtanud sellepärast, et... Pati ei nutnud kodu seal. Kindlasti mitte, ma sain sellest inspiratsiooni, ma kirjutsin neile nii-öelda dislugusi, nagu siin rääpimaastik üle öeldakse, kirjutsin dislugusid ja postitsin neile Facebooki seinte peale. Tagsin ära neid ja mingi siuk teema, aga noh, siis ma sain veel rohkem heiti ja siis... No läbi selle sa said inspiratsiooni kindlasti järgnevateks lugudeks. Sest nagu pere ja sõbrad olid ikkagi taga ja mul oli samina. Mul öeldi küll, et miks sa teed seda, et ära tee seda vaata, et ma ei tea, noh, ma olin nagu... Ja kuidas sa üldse nende battleiteni jõudsid? Battle oli siis nagu huvitav. Ma nägin seal, et see battle värk nagu tuleb ainu. Ma ei keskendunud sellele eriti, mõtlesin korraks, et ma ei tea, võiks proovida. Aga siis ma mõtlesin samas, et ma ei tea, kas on mõtet ikka rainida sinu, et ma ei tea, mis siis, kui läheb halvasti, mis, ma ei tea, no võibolla teen lihtsalt lõngu leeliks ennast. Aga ma ei tea, siis mulle helistati, mulle helistas DJ Shroomik, helistas. Ja ütles, et kuule, et
mõtlesin siin, et mõtlesin su peale, kui sa battle värki nägin, et sa võiks osa võtta vaata. Ja siis mul oli nagu sellise tõuge, mis andis mulle nagu inspiratsiooni, et okei, okay, no kui tema arvab nii ja mõned veel arvavad sõpradest, et ma võiksin osa võtta, siis tavai, teeme ära, ma lähen. Ja sealt see saigi tegelikult alguse, pain nimekirja. Ja selle battle'itega sa vist saiki rohkem seda tuntus siis nagu inimeste seas ka või ei või? Nagu ja kus juures selle battle'iga on naljakas, et siia maani nagu tuleks minu juurde öeldakse, et taas aastas battle'i vend. Või nagu jaa. Et selles suhtes, et see battle oli sõike huvitav ja tõi jällegi mingid huvitavad asju. Tõi tägedad ajad küll, ma mäletan, ma isegi käisin kohal nendel. See oli täitsa huvitav, minu oleks esmakordne, ma arvasin, et jah. Oota, aga sa alguses alustasid siis, nagu ma aru saan, üksinda lugude tegemist on ju. Kuidas sa Rav Kriuni üldse jõudsid või? No see oli palju hilisem teema, selle, noh, enne seda oli veel, ma sain Rommiga tuttavaks. Siis Rommiga tutvumis lugu oli huvitav. Ma ei tea, ta vist alguses heitis mind, ma arvan. ma ei tea, see tundus vähemalt. Aga see oli huvitav, siis Rom tegi sellel ajal, ta tegi oma mixtape valmis, ma mäletan. See oli 2015 oli see. Rom tegi oma mixtape ja siis üllataval kombel, noh, ma räägin esimest korda Romme, siis ma ei tea, olid need arvamused, nagu nad olid enne. Üks hetk ta kirjutas mulle, et jõu, ma sain mixtape valmis, mul tuleb nii-öelda plaadi esitlus kontsert, kas sa tahaksid mingi päkkima tulla? Ma ei nagu, muidugi tahaksin, mis asja, muidugi tavai teeme vaata, et saada lood, ma õpin sõnad pähe, päkkim ära vaata. Ja see oligi minu esimene koostöö Rommiga, ma päkkisin teda tabloid esitsus kontsertil. Väga äge. Ja ma tõestasin ennast, nagu öeldakse, sest tollel hetkel, kui mina tegin üksinda enne mussin ja siis minul ei olnud nii-öelda mingit, ma ei tea, et seda võrdlusmomenti, aga Rommiga tekis see võrdlusmoment, tema oli nagu minust kaua, ma juba mussi teinud, muidugi ma vaatasin teda, et ta oskab päris hästi ja minust võib paremini, nagu austasin ikka seda. Ja minu oleks sellise suur asi tollel ajal, kui ta kirjutas mulle, et joo, tule päkkima mind. Ja loomulikult ma valmistasin ennast ette ja siis vaatasime, et koos teie nagu sujub nii hästi ja siis hakkasime koos mussi tegema. Ja siis hiljem tuli see utoopia ja saime tuttavaks ja siis mõtlesime, et siis kolm noort vihast andekat tüüpi tahtmist täis, miks me võiks koos midagi teha. Ja siis seal tuli ka Rav Kruun. No seal Rav Kruun nendes videodes on alati teile mingi üli suured kängid seal koos, et kas te siis nagu päriselt igapäeva elus olite ka liikusite nii suurte kängidega või see oli rohkem nagu video jaoks lihtsalt tehtud või? Eks video jaoks ikka tuuakse suurem käng kokku, aga ei seal neid inimesi kindlasti seal loos, seitsme loos, seal oli kaks grupeeringut, nii-öelda grupeeringut oli siis koos, sellepärast see käng tunduski nii suur. Aga ei liikunud sellistes gruppides päris, aga sõbrad ja tuttavad olid kõik ikkagi. Aga mis teil üldse need teed lahku läksite ju väga kaua, vist ei teinud niimoodi koostööd või? Rav Kruuga. Või tegite väga kaua või? Me ei läegi tegelikult albumit hakkasime tegema ja siis see ei kuidagi läks lihtsalt niimoodi, et Utoopial tulid mingid endad teemad vahele, ta läks vist kaitseväkke seal mingi hetke ja siis me jätkasime nagu Rommiga kahekesi lihtsalt seda Rav Kruud, et ta ei olnud nagu selles koosseisus, aga me ikkagi jätkasime seda, et siis me tegime Rommiga kahekesi nii-öelda selle plaadi valmis ja andsime välja. Need lood on praegu kuskil üleval ka veel või need on ära jäämaldatud? Need on kõik üleval, midagi. Ma vaatan inimesed saadavad mulle mingi kirjut juba läge ja et siia mani kuulavad ikka. See on lähe. Ma iljutisin just kuskilt, ma leidsin mingi üles, et mul oli paar plaati jäänud, üle mingi kolm plaati oli jäänud Rav Kruu aegadest nagu plaati oli üle enda, siis ma tegin väikse oksjani selle Instagramis. Siis mingi vend vist olis 20€ seal plaadil. Siis mina seda oksjonit ei näinud. Okei, aga sa rääkisid Rommist on ja kuidas su teed Klausiga üldse ristused? Klausiga oli veel huvitavam story tegelikult. Klaus oli mul, kunagi ma läksin gümnaasiumis, läksin 10. klassi läksin ja siis Klausis sai mu klassi vend seal. Ja siis saime väga headeks sõpradeks ja siis tegelikult me ehitasime stuudiot siin ja ta aitas mulle ehitada kogu stuudiot ja saime stuudio valmis ja siis
ma ütlesin Klaus Chillis, ma kogu aeg, kui ma mussi tegin vaata endale värki. Ja siis ma ütlesin, et Savi, et mine proovi ka vaata. Et ma annan sulle sõnad ette, et proovi minu teksti kas või vaata. Lihtsalt huvi pärast ma tahaks teada lihtsalt vaata, kuidas sina lahendaksid selle. Ja siis ta läks see proovis ja minu jaoks tundus huvitav, sellepärast ma nägin ära, et nagu siin on potentsiaali tegelikult nagu ja siis ta hakkas ennast ka nagu rohkem see huvitavama kogu aeg ja tänaseks me oleme siin. Nüüd sobite väga hästi oma vajal kokku. Ja täiesti siis nagu kokku langab, siis kogemata võimalt. Aga eks tegelikult Klausil on ka oma muusiku geen on sees, et tal ju siin peres on nii mõnigi inimene muusika tal. Aga sul on ka keegi peres muusiku või sa oled ainuke? Minu teadmis mõõda, ma olen ainuke, jah. Väike eriline. Jah, õde mängis kunagi klaverit, aga rohkem mul ei tule praegu küll ette, et oleks kõige. Kuidas sa üldse selle soolo karjärini jõudsid? Sul on ju tegete üksinda ka laule. Jah. Noh. Eks nii palju on saadud teistega ka mõssida, et on aeg üksi ka teha natukene. Vahepeal tuleb see aeg leida ja nagu tegelikult üksi ka teha. Sest kuna tegelikult ma alustasin üksinda, et mul ei olnud kedagi kellega koos teha, ma lihtsalt tahtsin teha ja saigi muu nii-öelda prioriteediks ja siis mul olid mingid, nagu ma ütlesin, mingid videokaamerid asjad ja noh, vahepeal lihtsalt see nii-öelda üksinda tegemine vajus selle tõttu ära, et ma tegin teistega, eks ole. Ja siis võibolla ei olnud nii palju aega pühenduda selles enda teemasse. Aga praegu ma teen siin kahte asja paralleeliselt. Väga lahe. Eks saad vanemaks ja kogenemaks, siis ühesõnaga oskad jaotada võibolla ennast, et millises teemas sa mida teed. Praegu ma olen ära jaotanud, mida ma tahan saavutada Erbe Klausiga ja mida ma tahan saavutada üksinda. Eks siis sul on nagu põhimõtteliselt siuke mingi eesmärgid kõik paika pandud plaan paigas, kuhu, mis ajaga? No põhimõtteliselt küll ja sellepärast, et nagu Erve Klausi muusika on nagu täiesti erinev sellest, mis ma teen nagu ise üksinda vaata. Aga see ongi see, et mul on vaja neid kahte poolt, kuna ma tunnen, et need mõlemad pooled on minus ja mulle meeldivad väga ja mul on vaja neid mõlemad nagu välja elada. Eks siis minu oleks ongi need kaks asja. Nagu see on oluline, et saaks. Kas sul ei ole niimoodi, et kui sa tänava peal näiteks kuski ringi kõinid, et siis tulevad reaalselt inimesed, et sa olnud mingi poes kuskil ja siis tulevad, hakkavad mingid küsimusi ja küsima, et mis asja RV sa oled sina või niisugust ei ole sul? Pilti tahavad. Ikka on, et tuleb ikka ette. See oli täiesti mingites üllatavates kohtades, kus ma ootaks üksed asju, on ikka tuleb ikka. Aga kas siin pigem nagu häirib see, kui mingi suvaline inimene tuleb reaalselt su juurde ja ütlebki, et ohi, teeme koos pilti. Kas see pigem häirib sind või nagu sinu arust on see nagu... Ei, no vaata, selline on... Ma olen ise valinud tegelikult ju selle. Kui ma nagu... Kui mind häiriks või see nagu... Eks vale, et mind häiriks ja sellepärast, et ma olen ise valinud selle, ma olen ju kõik teinud selleks, et ma nii käituks, et ma olen ise ju annud näpu enne. Ma ei saa pahane olla nagu selle peale, nagu see oleks nagu vale minu arust. Nagu ma olen pigem mõnelik, et nad nagu märkavad mind või nagu, et ma olen teinud midagi, mis neile meeldib ja nagu tänu sellele nad nagu tahavad nagu teistele ka näidata, et eks siis edaspidi, kui kõik siit kuskil näevad, siis nad võivad julged tulla ja suga pilti. Julged muidugi, nagu enamalt mul öeldakse, et ma arvasin, et sa oled täga siuke kuri ja siuke faa-faa. Ei, tegelikult ei ole sellest, sest mul nagu mul üks hea sõber on öelnud sellise lause, mis mind on edasi nagu mõjutanud või jäänud nagu niimoodi minu hingel, nagu ma tunnen, et see nagu räägib ka minu eest, et on see, et eelkõige ma olen ikkagi inimene, mitte räppar ja et see on nagu põhiline asja, et ikkagi jääda inimeseks vaata, et suhtud on teistisse. Aga kus sa üldse seda inspiratsiooni saad, et kas sul on mingid artistid või nagu inspiratsioon tuleb ikka elust enesest. No üldse, kas on keegi siuke mingi iidol või keegi, keda sa nagu järgid või kelle moodi sa tahaksid olla või midagi? Ma lihtsalt, ma järgin võibolla piidime enda sinna ja enda mõtteid, mis ma tunnen, et mulle meeldib, mida ma tahaksin teha, millega ma suudan ennast nii-öelda samastada ja mis nagu mind kõnetab, siis ma teen seda. See on täpselt see teema on küsitud, miks sa teed selle Klausiga räppi vaata? See on klubi mõssi, nagu come on, mees, nagu ma tunnen, et see mingid asjad sellest kõnetavad mind, siis miks ma ei või seda teha, ma võin samamoodi, ma ei tea, orkestriga ka loo teha, nagu kui see kõnetab mind, siis
Ehk siis usaldad enda sisetunnet ja lähed seda. Jaa, nagu need asjad, mis vahepeal tunduvad, nagu võib-olla vale teha, need võivad olla kõige õigemad asjad su elus. Et nagu, kui sa tunned vahepeal, et ja, sa ei peaks seda tegema, siis sa pead seda tegema. Jaa, nii ongi kui tegelikult. Tundub, aga räägime su sellest viimasest loos, see Tulista oli selle nimi, kui ma ei eksi ainu. See erineb su tegelikult üli palju nendest teistest lugudest. Kus see tuli nii järsku, kuidas? No võibolla siin ongi siis see, et see on see nii-öelda päris mina või see, mida ma nii-öelda, kui mulle öeldakse, et see laul hakkas, sest taustaks mängima. Jah, siin kosmos. Aga kui öeldakse, et toha see klubimus, see ei ole üldse sinu teema, siis ütleme nii, et see siis olen võibolla see päris mina, millega ma olen nii-öelda tulnud, on, aga selles suhtes stiili poolest on jah, ta ja natuke erinev. Et see on see stiil, mis on mu prioriteet, nagu mida ma tahan teha vaata. Ja kunagi ma proovisin seda teha, siis võibolla ma ei olnud nii hea selles, aga praegu ma tunnen, et ma saan väga hästi handlin seda ja see on see teema, mida ma tahan teha. No selle loo point tegelikult, olgu ma osunud, on see, et sul on juhannes savi, mida tegelikult teised arvavad. No täpselt, et see räägib kinda sellest, et need inimesed, no täpselt, miks sa teed selle kloosiga räppi? Miks sa ei tee, nagu ise vaata, et no come on, no. Kõik nad sihivad, aga keegi neist tulista nagu mitte midagi konkreetselt, eks siis nagu, nagu, ma ei tea, te ise siis. Ja ei, see on, konstruktiivne kriitika minu arust on alati nagu üli hea, mis inimesed annavad, aga see mingi lambi see, et miks ei nii on või miks sa seda nii ei tee, siis nagu kuule, come on, kirjuta ise või tee ise mussi vaata. No täpselt, et ma ei tea, ma teen seda, mida ma tahan teha, sa teen seda, mida sa tahan teha lihtsalt, aga nagu nii kaua, kuni sa nagu sihid siis ja ei tulista, siis meil pole midagi rääkida. Võidu kogu, laul hakkas samal ajal mängima, kui sa seda rääkima hakkasid. Aga mis on see suurem eesmärk, et see muusika kõrnes nagu, mis sa nagu sellega inimestele tahad anda või mis on see eesmärk on, et kas sa teed seda ainult enda pärast või siis sul on ikkagi eesmärk kedagi ka inspireerida või midagi? Kui ma teeks seda enda pärast, siis ma ei paneks ju neid lugusi netina. Kõik räpparid, kes ütlevad, et nad teevad seda enda pärast, siis nad valetavad. Nad teavad ise ka seda, et nad valetavad. Mitte keegi ei tee seda. Nagu jah, ma teen seda enda pärast ka, aga kui sa paned selle netti, siis sa ei tee seda ainult enda pärast. Sa ei paneks seda neti. Tee siis paneks, nagu jäta sinna arvuti kavasti vedana, miks sa paned neti, kui sa enda pärast teed seda. Et nagu jah, see on nagu point vaata, et ma teen seda enda pärast, aga ma teen ka teistele. Ma tahan oma sõnumit edasi anda, mul on tunne, et mul on midagi, mida öelda. Ja nagu mul on tunne, et võibolla inimesedel on inimesed, kes saavad ennast sellega samastada. Ja kui on inimesed, kes saavad ennast sellega samastada, siis ilmselgelt tunnen ka mina, et ma ei ole oma nii-öelda murede või probleemidega või oma tunnetega emotsionaalselt üksi, eks ole. Et kõik me tahame ju tegelikult, mida me muusikas otsime, kui me ise ka kuulame, siis me otsime kohti, kus ennast samastada, millega samastada ennast nagu. Tegelikult on. Ja kui me suudame ennast nagu mingi looga väga palju samastada, siis see ongi see, et me tunneme, et no, see on mu lemmik lugu. see on see üks point nagu. Muusika siis on nagu sinu see viis, kuidas sa jagad nagu enda lugu, et noh, blogijad kirjutavad, siis sa nagu oled valinud selle muusika tee, millegi inimesi inspireerida. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja nagu mul on kirjutatud ka, et ma olen nii-öelda neid nagu enda lugudega päästnud või nagu aidanud neid, näiteks Tabula Rasa looga mul on nagu tohutult palju kirjutatud ja mul on nagu tuldud tänava peale ütlema ja nagu tänatud, et aitäh, et sa tegid selle loo, et see on nagu siiras rõõm. Nagu need on need hetked, kus sa tunned, et see, mida sa teed, on õige vaata. Et, seda on väga õiges kohas. Aga mida sa üldse nagu üldised sellest Eesti räppiskeenest arvad? Nagu, kas see nagu on pigem nagu langenud aastatega või hakkab ta tõusma või on meil üldse nagu päris nagu hip-hop nagu kadunud? Minu meelest pigem tõuseb kogu aeg, vaata sellepärast, et noh, on erinevad ajastud, täpselt nagu oli, kunagi oli probleem, kui nutitelefonid tulid, et mis asja, mingi nutitelefonid, kõik istub telefonid, come on, nagu see, et sinu aeg ei olnud nutitelefonid, et teise asju, see oli ajastu, see sai läbi, nüüd tuli see ajastu, nüüd varsti saab see läbi, siis jälle tuleb mingi uus asja, nagu, siis nagu inisetatakse selle kalal. Ei, mina arvan, et midagi ei ole valesti, kui läinud ja kõik on jumala õige ja
nagu peale tuleb kogu aeg mingid huvitavad asju ja ma ei tea, see peab lihtsalt niimoodi liikuma. Kui me jääks seisma paigale, siis me ei liiguks mitte kuhugi. Kui mina teeksin seda sama asja, mida mul küsitakse, tahetakse, kui ma teeks praegu Raav Gruud, siis nagu ma ei tea, nagu ma ei areneks edasi, ma ei oleks arenenud tegelikult. Ja siis oleks inimestel jälle probleem, et mõõtetu venda, et ei mitte midagi uut vaata. Aga kui ma teen nagu mingid erinevaid asju, siis on kõigil järgid, et siis on võrdlusmoment ja siis tekib, kui see, ta võiks oma vana asja teha vaata. Kui sa maas oma ideaas uus, siis on päris hea. Eks siis nagu areng on see point nagu ja mina arvan, et Eesti rap on oma parimas vormis. Mina ei uskunud, et ma näen seda ajastut, et kus raadiod mängivad nii palju räppi, nagu ma arvasin, et see pop muusika nagu jääbki, vaata, et mina ei näe seda, vaata. Aga praegu top muusika stiil on üle maailma räpp, no. No minu jaoks on üllatav see, kui ma mingi Elmarist esimest korda kuulsin mingi Eesti räppi raulus, mõtlesin, mis asja Elmar, kus see võimalik. Minul oli igas üllatus, kui ma kuulsin ükskord, et mingi Kräsopase lugu raadiost Elmar, vaata, siis ma olin nagu, vau. See on väga lahe. Aga nüüd nagu Elmar mängib normaalselt räppi, sest praegu tuleb räppi kõige rohkem ka, ütleme nii. Aga mida sa üldse soovitad mingile algajale räpparile, kes näiteks tahab enda mingi räppi karjääri alustada, et nagu kas selleks on mingi vanus, millal sa enam ei tohiks seda teha või kuidas üldse nagu alustama inimene peaks? Mingi vanust või kindlasti ei ole, et kui sa tunned, et sa pead seda tegema, siis sa tunnedki ja siis sa teedki ja nagu võib alati abi küsida teiste muusikute käest muidugi, aga nagu osad nagu loobuvad selle pärast, et keegi neile nii-öelda võib-olla tähelepanu või abi ei suuna. Samast kõik artistid tegelikult ei anna ka ju abi osad. Ei kõik annagi, aga see ju tegelikult ongi see, et sa pead teidma, nagu kui sa midagi väga tahad, siis sa saad selle ka. Ma olen alati selle järgi käinud. Kui ma midagi väga tahan, siis ma saan ka selle ja ma olen saanud. Põhimõtteliselt mõistlik on leida endale mentor, kellega koos tegelikult alustada. Mõistlik on, jah, see oleks kõige parem, aga kõige parem on ikkagi, nõu saada on ikka hea. Aga tihti peale me ei leia endale mentoreid asju, mina ei leidnud. Ja siis oligi see, et ma tegin ise, uurisin ise, mõtlesin ise, kuidas asju teha ja just peab usaldama ennast. Ei tohi kedagi teist kuulata või nagu selles suhtes, et nagu seda halba ei tohi nii palju arvesse võtta. Nagu jah, mingid, kui seletab sul lahti, et näed, see siin on natuke võiks parem, et seda tuleb parandada enne, et võib-olla muudame siin pare asja ära. See on mõistlik vaata. Seda tuleb kuulda võtta, aga nagu mingid lihtsalt, et joo, ma ei tea, joo pask. Mis ma teen sellega? Selle infoga pole jah otsas, et midagi teha. Mul on nagu see väga huvitavad olukordasi olnud, et mul ükskord tuli astus ligi üks kunagi ka mingi, mul kes minuga samas koolis mingi suurem klassis, ta oli vist lõpuklassis ja mina olen mingi, ma ei tea, mis klassis ma olin, ma olen madalam klass. Ja nad heitisid korralikult mind, norised, et ma mingi mõtetu end vaata ja mingit mussi ei oska teha vaata. Ja siis mõned aastat hiljem, kui ma sain nagu täisealiseks, siis ta tuli nagu mulle ligi ja nagu pisarad silmis ütles, et kuule sorry, et anna andeks mulle. Päris hull. Vabandas korralikult. Nüüd siis, et ta tunneb ennast ka, et ta nagu et ta nagu samas teeb ennast maha, aga samas ei ole midagi, et ta ei saa ka seda tegemata, et sellepärast, et ta sööb oma sõnu, ütleme nii. Ta sõi oma sõnu. Täiega sõi. Inimene andestama tuleb see nagu ülikava tegumine. See, jah. Mina respektisin seda pigem, aga tal endal oli nagu halb nagu. Aga minul oli chill nagu sellepärast, et mina ei võtnud seda tolle hetkel kuulda ja nagu mul oli savi. Aga lihtsalt tore, et inimene enda sees nagu jõudis sellele nii-öelda aru saamale, mis ta võis tekitada kellegi sees vaata. Et nagu see on ka tähtis vaata. Ja alati tuleb ka andestada osata. Ei ole mõtet hoida enda sees mingit vimma, mis tegelikult ju koormab sind ennast. Ja see on mingit pointi. Äge, et sa mõtled samamoodi. Aga kui rääkida nüüd sellest algajates, siis millal nendel üldse on õige aeg nii-öelda siis kapist välja tulla enda muusikaga, et nagu päris nii ju tegelikult ei ole. Ma nüüd ütleme, täna lähen lindistan ja siis oma arust saab mingi üli hiti valmis ja lasen YouTube, et see nagu tegelikult pole päris nii mõeldud ju. Nojah, ma ei tea, see on ka nii, seal ei olegi seda õiget ja valet nii-öelda
vastust, noh. Mina ka praegu, kui ma tagasi vaatan, siis ma ei soovitaks nagu esimese asja kohe netti panna tegelikult, et sellega võib ka tegelikult kaasnud tänapäeval, ma küsin, et sa langed mingi kiusamise ohvriks lihtsalt nagu reaalselt. Kui sealt ei tule nagu midagi väga-väga head vaata, sest inimesed tänapäeval tahavad midagi väga-väga head ja väga-väga raske on üllatada inimesi. Vaata. Et võibolla kellegi ei saata, kes tegeleb ja nõugi seda lihtsalt. Ja kui ei saa, siis natukene veel harjutada, paar lugu veel teha ja siis proovida. Et võtta see julgus kokku ikkagi lõpuks ja panna see. Et, aga no, mingil hetkel sa pead ikkagi selle sammu tegema vaata ja panema selle ja siis sa saadki teada. Et mis see värk on. Ja sulle nad võivad saata enda lugusi. Mulle saadavad üli paljukas juures ja ma vastan ja aitan ja nõustan, kui vähegi aega leian selle jaoks. Ja, no, praegu ma ei tea ühtegi, kelle ma ei oleks vastanud. Ja kui on keegi see, kelle ma ei ole vastanud, siis saad uuesti. Sellepärast, et üli keeruline on vahepeal, sest neid kirju tuleb päris palju vahepeal. No. Ja ma tean, kui ma vahest ja üritan rääkida, siis ma pean seda aega rammima ja siis... See on basic. Eks siis ärge kartke, mis sa trammige. Ära karda nagu uuesti kirjutada. See, et ma siis ei vasta, nüüd tähendab, ma uuesti ei vasta. See mitte vastamine on selline inimesed nagu solvuvad tegelikult, aga tegelikult see võibolla päriselt ka ei jõua. Ei, tegelikult see on ja neid kirju tuleb ju suht palju peale ja pluss siis on ju... See, et sa tegeled enda asjadega, siis on Messenger, siis on Facebook, siis on veel Instagram eraldi ja siis on veel mingi miljon kohta, kus need kirjad tulevad, et see on nagu loogus, sa kaotad kuskip materjääri. Keeruline on vahepeal, aga ma üritan ka, kui ma ei jõua vastata, siis vahepeal tuleb vastus mingi nädal aega hiljem, siis inimesed on nagu, oh, see võits veits aega ja nii ma nagu, sorry. Aga vähemalt mul olid see meeles vaata. Sa haldad neid kõiki enda kanaleid täiesti ise või sul on keegi, kes neid haldab ka? Ise, ise. Mis põhjusel sa Tallinna majanduskooli üldse läksid? Võibolla see põhjus, et ma tundsin, et see on praktiline otsus, et mul on vaja seda, mida ma seal õpin. Samamoodi tegelikult sotsiaalmeedia haldamine ja kogu see business, mis seal on. Ja ma puutun sellega igapäevast ise kokku, enne kui ma ise neid kontosid haldan, siis mul ongi vaja seda. Ma tahaks veel teadlikumalt seda teha. Et ja minu üllatuseks oli siuke eriala olemas ja selle üle mul ainult hea meel. Eks siis enda teadmisi laiendada selles valdkonnas, mida ma nii kasutan, mida mul vaja. Mul olnud meeldis selle Tallinna majanduskooli puhul see, et isegi kui me sõtt ei saa võibolla nii põhjalike teadmisi, meil on esimene aasta ka alles, on, siis tegelikult need kontaktid, mis sa saad, see on nagu täpselt juba selle pärast nagu, tasub nagu, noh, õppimine ju avardab su silmaringi ja nagu kõike seda, mis on selle ümber vaata ja inimesed ja uute inimestega ja seal on nagu väga eri paigus, väga eri nii-öelda valdkondadest inimesi, et kes ei tegele kuigi võibolla, ma ei tea, igapäevaselt mingi väga sotsiaalmeediaga, aga nad tahaksid sellest rohkem teada saada, siis nende jaoks on väga hea võimalus ja nagu täpselt inimesed. Ongi, inimesed. Kontakt. Aga... Läks mähkimiseks ära, ma tundsin ise ka praegu. See on täiesti põhjusik. Järgi Toomase efekt. Toomase efekt. Tegelikult ma tahtsin su käest veel küsida seda, et ma ei olegi su käest sellised mingid isiklike küsimusi väga veel küsinud. Et kas sul on, nagu, milles sa sina näiteks usud, et kas usud nagu mingi konkreetselt mingi jumalat või mingit, noh, nagu religiooni mõttes, kas sul on üldse nagu kindel religioon näiteks, mida sa usud? Ei, nagu mul ei ole, ma oleksin Dmitri vastu, ei mul ei ole kindlasti nii-öelda religiooni on ja milles ma nii-öelda usun, aga ma usun nendesse asjadesse, mis viivad mind edasi ja eks siis igas usus on oma tõde, on ju? No täpselt, ma ei tee kedagi maha mingi kellegi usu pärast, kes mida usub ja noh. See ei ole minu teema seda maha teha. Mina ei ole selle... Ma ei ole mingi ütleja, et selles suhtes, et nagu... Mina ei saa öelda sulle, kuidas sa peaksid tegema, kui ma ei ole ise selle asja sees. Eks siis mul ei ole õigust öelda seda. Kes on õige. Rohkem võiksid inimesele, kes niimoodi mõtlevad. Et sellest, et meil on jah, väga palju tegelikult viimasele veel eriti on üli palju seda negatiivsust ja kõike seda, et inimesed võiksid suunata ise endasse pigem, on ju? No täpselt, jah, et kui sina ei usu, siis ma ei tea, noh,
sa ei pea ju kellelegi suruma seda enda asja peale, eks ole. Aga sa näiteks usud sellesse, et me näiteks kui me ära sureme, vaata, et siis me sünnime uuesti või sa arvad, et me elu ongi siis läbi, kui me sureme, siis me sureme ja ongi kõik. Või pigem arvad, et me ikkagi sünnime uuesti või kuskil mingi sünn, uus elu või midagi. Väga selline huvitav mõtlemine. Ma ei tea, ma arvan, et kellegi on ju laul, et maailma lõpus kohtume kunagi kõik. Ma ei mäleta, kelle laul see oli, aga kuskil laulus on see sõna olemas. Maailma lõpus on kohvikus kunagi kohtume kõik. Vennaskond. Jaa, on jaa. Ja ma mõtlegi, et see on ka ju, et kas siis nagu on seal midagi või ei ole. No loodetavasti on, usud? Et saame ikka selle kohvi ära juua seal. Tupakiga koos istuda ja kohvi juua. Jaa, oleks päris pulli. Et, ei, ma ikkagi... Tahaks loota, et ikkagi saa läbi, et võt, see ongi nagu jälle see, et üks ajastu lõpeb on ja uus algab äkki, et võibolla siis seal on midagi veel põllimalt. No ma ise usun rohkem seda, et maapealne elu on pigem see põrgu vaata, sest meil on tegelikult väga palju kannatusi asju, mis me nagu elus kogeme ja õpime, siis läbi nende kannatust me õpimegi vaata. Ja kui see elu siin läbi saab, siis ma arvan, et siis on nagu see nii öelda taevas, kus me saame, et siis on nagu kõik all good, me näeme neid inimesi, kes on meie elust ära läinud ja ma ei tea. Ja, et noh. Surm ja sündeid on elu ju kõige tavapärasem osad tegelikult, see on igapäevane asimeeli, et jah, võibolla see surm ei peakski olema tegelikult nii kurb, et peaks seda kuidagi natukene nagu teismoodi ennast meelestama, et tegelikult ei ole ju nii halb, et ole mõnelikud nagu selle aja üle, kui inimene oli meiega ja meil oli tegelikult fun, miks me peaksime siis nagu peaks, ma ei tea, väikse huumori tegema ja siuks no see vist on pigem see, et see on see süsteem jah, vaata, see ongi see, et see on see mille otsustab nii-öelda pares kui see turg, nii-öelda turg on ja, et mis on, mida enamus, see mis enamus on ja, see saab otsustavaks ja meil enamus on see, et on kurb on ja, aga kuskil teiselt pool maailma otsa on see, et nad on nagu jep, KTM, thanks ta sai nüüd ära siit, et tal on palju ägedam, et tal joppas vaata, tal vedas. Teevad neid tantse ka nende kirstude asjadega, mis eestlase jaoks on mingi täiesti siuke, et mis asja, mida te teete, aga minust on see nii äge just. Ma nägin mingit videot, kus oli ka mingi, ma ei mäleta selle muusiku nime, aga keegi oli ka, et see on vist väga tuntud räppar, aga oli ka mingi räppi tüüp, et nagu ta oligi teinud oma mixtapele mingi siukse intro, kus tal oli nagu, kus ta koputas nagu kirstust aina. Ja oli nagu, oh, let me out, vaata. Ja saad aru, tema maatustel, kui olid, ta sai surma aina, ja siis ta maatustel olid seal hao ümber olid inimesed aina, ja siis sa pandi peale. Ja siis ta oligi seal nagu, koputas, let me out, vaata. Ja kõik naarisid, kõigil oli nagu nii tore, nagu siuke siiras hetk, nagu siuke, nagu... Huvitav üldse, et nagu keegi on tulnud selle peale, et nõelda mixtapele panen siuke asja, siis nagu päriselt lastekse seda, nagu üli äge ja nagu eks kõigil on nagu kergem võibolla siis minna lasta. No ma olen ise ka mõelnud, kui ma kunagi ära suren, siis ma tahan kindlalt, et mu matustel mängitakse Tupaki seda Life Goes On lugu vaata, sest see on nagu, see on nii õige vaata, kuidagi miks peab nutma, see on nagu... See ei ole tegelikult üldse negatiivne. Eks võib emotsioonidest kerge siukse pisar, ikka siuke emotsionaalne pool, emotsioone tuleb väljendada ja lasta välja kõik, siis see on hea nagu pärast, aga jah, ma tahaks ka, et ikka tüm lõhuks jäänud. Palju jäävad mingi räiget, mingi masendusse, jäävadki sellesse kinni vaata, et nagu tegelikult ju peakski hindama seda, et see inimene üldse oli meelus ja kõik see vaata. No täpselt, kõik seda head nagu meenutada ja tuua, jah. Aga ma tegelikult asin su ühe laulu kohta küsida. Ma vaatan YouTubeist selle nime ka. Ma ei lase siin teemale. Kuidas selle laulu idee tekis või nagu, kus see idee tuli? Sellega oli väga ka see jälle pulluu. Mingi aastavahetus oli see aastavahetuse programm, seal seda kanalit vist isegi ei ole. Alo TV. Alo TV oli see... Matti Sõnaan ja Tigran tegid seda aastavahetuse programmi seal vist näidati, kus nemad nii-öelda tegid seda. Siis ma jäin vaatama seda, see oli suht põhjus, seal on päris ägedeid klippe soovitama vaadata kindlasti. Aga ja siis seal vahepeal oliki mingid nii-öelda nende nii-öelda see nalja band või mis on see Multinektar Boys on ja jäi kõrvu, hakkasin googeldama ja YouTubist otsima ja jumala pull teema ja siis oligi, sattusime selle loo peale, et ma ei lasu siin teemale. See oli nagu lihtsalt hetkes, kui ma kuulisin seda laust, ma olin nagu
see on see ja see kõlas nagu nii põlilt ägedalt ja eriti, et no Mattias tegi seda, see oli nagu nii põli minu arust kõik ja nii äge ja me mõtlesime, et tõvai, et kirjutame Mattiasena, et tõvai, teeme mingi remixi, et tahaks ka nagu teha midagi selle peale, et noh see oli täpselt suuke remixi materjal. Ma just Rakvere sõitsime, siis ma tegelikult pooleldi sõidu kõrvalt vaatasin seda videot ja siis ma mõtlesin, et vaat. See video oli ka. Kus tuli suuke idee? See video oli ka põhjus. Ja me mõtlesime, et algused plaanil, et saame kokku, teeme green screenil mingi asja, aga kuna aeg oli selline, et tuli see, siis tuli see korona esimene laine peale ja ei olnud väga aega ka, ja siin kõik tegid oma viimaseid mingid tööotse ja asju ja ikka tegutsesid sellega ja siis mõtlesime, et okei, teeme kuidagi niimoodi, et teeme green screenil, aga teeme kõik nagu ise ära ja siis paneme kokku. Ja siis tegime selle niimoodi ära, see olukordade sunnil ütleme nii, tuli see põhimõtteliselt, see video, aga samas ka sellegi taotuslik selline, et oleski sõike sõike pull lihtsalt. See oli pigem nagu rohkem sõike nalja pärast ja, tehtud ainu. Ja pigem küll, ja, et see ei olnudki see, et joo, me peame nüüd mingi väga kõva video sellele tegema. See oligi, et tavai, teeme pullina. Teeme nii nagu, kuidas peab tulema. Samas äge. Vahepeal tuleb ka nii teha, nii nagu lihtsalt, nii nagu tuleb lihtsalt. Ja see on kõige, et vahepeal tuleb lasta. Ma küsin su käest veel isiklikke küsimusi. Ma ei saa siin rasta lihtsalt niimoodi ära, et ma tulin mingi Rakvere isiklik asju ei küsiga vaata. Tegelikult tahtsin su käest küsida seda, et mis sul on elus nagu kõige siuke nagu raskem asi elus, mis sul on olnud või mis on siin kõige rohkem nagu õpetanud või üldse nagu kasvatanud või teinud sinust selle, kes sa oled täna vaata? Noh, kõik, mis ma ei ole, on teinud minust selle, kes ma täna olen. Mulle meeldub alati seda lauset öelda, see on nagu nii lihtne ja võtab kuidagi nii üldiselt kokku kõik, et jah, et nii on, eks ole, aga... No kuidas sina näiteks mingi raskustega elus toimed oled? Mis sa teed, kui sul on mingi räige kass on peal, siis kuidas sa sellest välja näiteks toled? Sest et nagu inimestel praegu on ilmselt väga palju... No mina mõtlen näete, et see on ju kõik ainult ajutine ja see läheb üle lihtsalt ja siis tõmmad mingi kerge piidi mängima ja veits kirjutad, ennast lahti mõtestad ja mina nagu toetun sellel, et see kõik on mööduv nähtus. Ja... Sa siis ühesõnaga ei süüdista ennast, et sa tunned ennast halvasti ja et sul pole motivatsiooni, vaid pigem sa nagu lased selle tunde lihtsalt olla. Ja eks, siis... noh, seda, see, me ei saagi kogu aeg ennast nagu hästi ja positiivselt tunde selles suhtes, kui me seda tunneksime, siis me ei teaks, mis on nagu see valu ja kurbus, et kui me pole kunagi kaotanud, siis saame ka kunagi võita. Mm-hmm. Et neid emotsioone võib ka tundma ja see on ainult hea. Kunagi nagu mul oli kunstiõpetaja, ütles nagu hästi, nagu, et kui sa tunned, et sa pead nutma, siis nuta lase saab välja, sellepärast, et see puhastab. See ring käibki nii, sa pead ka neid asju tundma ja nendega nii-öelda läbi saama. See on väga õige, et sa tegelikult sellele tähelepanu juhid, sest minu arust mul on nagu viimase ajal vähemalt jäänud siuke mõlja, et hästi palju on neid mingi mentoreid ja koos. Coache, kes õpetavadki mingi seda, et sa pead ainult positiivselt tundma ennast ja värki, et see on nagu nii räige äärmus. Jah, tegelikult, et sa ei pea kogu aeg neid positiivseid asju tundma, nagu sa ei saa kogu aeg, nagu, kui sa tunned kogu aeg ennast positiivselt, siis see... Trumb iga midagi. Inimene peab neid emotsioone ja tundma lihtsalt, nagu. See lihtsalt on nii. See käib käsi käes. Mis sinu jaoks üldse inimeste juures kõige nagu olulisem on? Nagu iseloom omandus või üldse nagu... Iseloom omandus või? Mis on kõige tähtsam? Kõige tähtsam on, olla siin ise. Ma arvan, see on kõige sõike... Ma arvan, seda me tahame kõik, et inimesed oleksid nemad ise, sest kui me hakkame inimesega suhtlema, siis nad nii-öelda teesklevad oma mingit asju ja siis hiljem tuleb välja, et sa nagu feikisid, siis on nagu seal on nagu mitu probleemi juba, et... Ja sa avastad, et inimene ei olegi see inimene, kes ta on, ühesõnaga ta on sulle valetanud, ta on su usaldust nii-öelda petnud ja sealt tulevad kõik need asjad ja siis tekivad usaldusprobleemid, sa ei saa uskuda usaldada, sa ei saa teda peale loota, sest ta on sulle valetanud. Noh, ole lihtsalt sina ise, tee nii nagu sa ise tahaksid, ütle nii nagu sa mõtled ja nagu usun mind, keegi mõtle sust sellepärast halvasti see, mida sa arvad. Kui sa seda peale ei suru ja oled chill, siis inimesed võtavadki ja suhtuvad sinusse hästi või nagu, no meen. Eks siis sinu arust ei ole see lause üldse õige, et fake it till you make it, ainu? Tead, sul on mingid teadud kohad, kus sul on fake it, või nagu ei.
see Fake It Till You Make It on siuke omaette lausa siuke kui uut töökohta ma siis paned CV-sse, et oskad vene keelt, vaat tegelikult ei oska. No see on jah, siuke teine. Sa oled Fake It Till You Make It, need tõmmad Google tõlkega ära vabalt. Ja need on jah, siuksed kohad. Ja, ei, no see pole päris no, see vaata, mida ma mõtlesin. Ei, aga mulle meeldib jah, see on rohkem see päris teema, et ei ole mõtet nagu mingit paska. Pigem teha asju südame järgi ja olla see, kes sa päriselt oled, on ju. Ja täpselt, et siin kohal jällegi. Mul on nii palju ägedeid andekid sõpru, kes ütlevad mulle kogu ägedeid asju, et ütles mulle siukse lause, et elada tuleb südame, mitte mõistuse järgi. Okay. See on nagu ka mind edasi viinud, et mina elan südame järgi, mitte mõistuse järgi. Aga nagu ma enne ei teadnud, et meil nii palju nagu need mõtted sarnased, sest et no koolis me ilmselt pole, ei räägi. Pole varem sõttunud rääkima, ütleme nii, no, nii põhjalikult. Koolis oleks võiks veider ka, kui hakkaks sellistest teemadest rääkima ja see pole väga aegagi, sest nagu päev on väga pikka, on ju. Eks koolis on jällegi teised need prioriteedid ja eesmärgid, mida saavutada. See on teine huumor. Jah, seal on selline teine eesmärk jällegi. Aga kas sa muidu inimesen ise oled pigem siuke, et sa avad ennast kiiresti või sa pigem nagu ikkagi... Jah, uute inimestega, nagu nii-öelda, keda ma oma ellu võtan või nii-öelda, kellega ma nii-öelda nagu suhtlen, siis ütleme nii, et ma pigem ei kiirusta sellega, jah, et pigem läheb ikkagi, läheb aega ja siis on vaja harjuda ja mõelda. Et ei lähe kähku ja kergelt, et on selline pikk protsess. Ma olen inimesena üsna keeruline inimene. Eks siis inimene põhimõtteliselt nagu peab sul ennem ennast mingil määral tõestama, et ta üldse nagu on sinul mingi sõprusringkond. Ja nagu tõestama, nagu sellest nagu lihtsalt, mul on väga raske inimesel lihtsalt võibolla vastu võtta või nagu niimoodi kohe nii-öelda semutsega või midagi. Jah, et ma olen selline analüüse meid. Samas see on mõistlik ka. Elu on kindlasti ja sellepärast, et praegu maailm on nii palju neid inimesed täis, kelle eest me peaksime võibolla natukene ennast hoidma ja hoiduma, eks ole. Et paratamatus. No. Ja tänasel korona ajal üldse ei ole mõistlik uusi tutvusi sõbida. Seda ei tea kunagi, mikki inimene tegelikult on. Ja, äkki on korona. Aga kuna sa õpiki vaata seda sotsiaalmeediat, siis mida sina arvad, kas meil täna on internet turvaline koht, kus olla või pigem mitte? On see kunagi turvaline olnud üldse või? Ei olegi, aga see vaata, et nii palju on aega möödas selles, aga, kui meil tuli see internet. Et aga tegelikult mitte ükski asi siin ei ole turvaline. No, kõige analoogsem asja, mis töötab analoogselt, on, ja, ma ei tea. See ei ole turvaline, seal on omad plussid ja miinused, et iga asjaga peab nagu ettevaatlik olema ja mõtlema mitu kõiku läbi, mida sa teed ja internetis kõik, mida sa loed, kõik ei ole tõsi, eks ole, et see on nagu, tuleb selgeks teha, et... Eriti viimasel ajal on ju. Et jah, unustasin küsimuse ära, kui ausana. Kas internet on sinu arust turvaline koht või ei ole? No, see oli küsimus õige. Ja. Aga ei ole turvaline. Ma mõtlen, kuidas sa enda sisu üldse jagad, et ma näiteks teen üldjuhul niimoodi, et kui ma olen näiteks ütleme siin sinu juures on ja siis ma ütleme, ma teen suga pildi ära, siis ma ei postita seda kohe, ma teen seda mingi võibolla tunni aja pärast, et ma ei ole enam selles samas kohas, et kuidas sa postitad, et kas sa postitad alati, kui sa selles oled selles samas kohas? Selles on oma point see, selles ütles, et vaata välis ma olen, inimesed fleksivad oma raha pakkida ja kuldehetega asjadega ja majadega ja teavad. Aga nagu seal on ka see, nagu päris levinud see teema, et mingid inimesed ongi, nagu mingid vennad ongi, kes vaatavad ja stooris vaatavad. Normaalsed loljakad, nagu me teame nüüd, kus sa oma raha hoiad vaata. Ja lihtsalt reivivad sind, aga noh, Eestis ma ei tea. Võibolla hakkab see populaarsus kunagi koguma, aga... No ma arvan, tegelikult on praegu ka sellised, me ei tea ju kunagi, kes tegelikult meie stoorisi vaatavad ja... No täpselt, nagu... jah, et noh... Kõik, sa pead läbi mõtlema selle, mida sa jagad ja mis või eesmärk on, mis sa nagu saavutada tahad sellega. Nagu sellepärast, et inimesed võivad nagu väga hinge võtta mingid asju, ja, mida sa tegelikult võibolla ise ei mõtle. Ja, võivad selle peale solvuda või ma ei tea, mida iganes ei võib juhtuda. Aga sa ei ole näiteks saanud sotsiaalmeedias mingi kellegi käest mingi ala kirja, kus keegi mingi ütleb, et mis asja, sul on nii ideaalne elu ja värki, et nagu mingit süksid kirja pole saanud. On ikka, aga siis ma ütlengi neile tavaliselt, et läbi Instagrami filtri tundub kõik alati paremale. aga samas ma ei saa olla ka, nagu ma ei olegi negatiivne, aga nagu noh,
mitte, et mul ei oleks kõik hea ja nagu ma olen väga rahul, aga lihtsalt võibolla inimestele võib jääda mingi teissugune mulje, et mul mingi miljonid lendavad, nagu. et ei lenda, et ja tegelikult neil, kes seal fleksivad, neil lendab veel vähem neid miljonid. No see on ju basic. Osad, et USA's on ju levinud, et iga venna muusika videos on see sama dollaripakk, mida nad loobivad. Ja suht tihti on ja sotsiaalmeedias ma näinki seda, et ongi, kehtib see rause, et fake it till you make it on ju. Jah, ja, ma ei tea, mulle endale see aga kus sa paned enda? Ma tahan, nagu minu eesmärk ongi see, et näidata päris asja, milline ma päriselt olengi, nagu mis on päris ja mis on minu jaoks tähtsad ja ma ei tea, kui selle meeldi, siis anna follow ja kõik on Eesti. Ja kui meeldib, siis follow. Aga ma küsin sugast mõned küsimused veel, sest muidu, mul tavaliselt on see, et ma ei suuda mitte kunagi lõpetada, sest ma räägin nii palju ja ma võiski rääkima jääda ainu. Aga eks sellega on ka see, et tuleb osata igal ajal lõpetada. Jaa. Aga. Ja sa saab mu küsimuse meelest. That's what she said. Ühesõnaga. Mida ma küsida tahtsin? Sa suutsid, et mu pea praegu segirit saata ajada. No, eks nad kõik ütlevad nii. Aga ma ei tea, see on samas hea ja see ei ole nagu halb ka, kui ma ei... Okei. Kas inimestel on oodata sinu poolt äkki lähiajal midagi uut? Või peaksid nad su kontor silma peal ikkagi hoidma või mitte? No pigem peaks, kui nad on vähegi huvitatud sellest, millega ma tegelen, mida ma teen, siis pigem peaks sellepärast, et ma usun, et selle aasta numbri sees me teeme vägevaid asju, et ma julgen meita, et on tulemas. Väga lahe. Aga kus kohast inimesed? Ja just nagu neile, kes tahavad mind nagu rohkem seda, on oodan seda, et ma üksinna teeksin, et on tulemas, et ei ole nii sama. Aga kus kohast inimesed suga üldse ühendus saavad võtta või... Ma olen kõige lihtsam, mis tänapäeval on kõige populaarsem ongi kirjuta Instasse ja slide DM-i nagu öeldakse. Instavind. Slide DM-i ja näeb. Ma tegelikult tahtsime seda ka küsida, et kui sa endal uue loo välja lased, siis kas sa paned sellele mingi tasulise reklaami ka peale või sul läheb kõik lihtsalt orgaaniliselt kuidagi ise? Tead, ma lasen nad paar päeva orgaaniliselt minna, siis lükken vahepeal mingi kerge promo peale ikka ja et noh, Eks tuleb ikka kasutada neid nii-öelda rahalisi teenuseid ka ikka vahepeal, et peab ise ka panustama, et asjad hästi läheb. Aga kus inimestel nagu soovitadki, et ütleme näiteks, et keegi tahab mingi enda loo üles panna või siis, ma ei tea, video, mida iganes vaata, et tahab jagada seda, et siis kus maalt tegelikult on tal mõistlik üldse see raha alla panna? Tegelikult on ikkagi, olge maasud, on nii, et kui tegelikult asi on hea, siis ta läheb sul niisama ja sa ei pea seda mingi ilg pushima. Ja nagu mu sõber ütleb, et sitta haivitakse. Ütleme nii, et kui inimestele meeldib, et nad samastuvad sellega, siis see läheb anyways, nagu no top, no. Nagu väga suur roll on ju tegelikult sõpradel ka, kes supportivad ja jagavad edasi igal pool stoorides ja värkides, et tegelikult sõprad on mingi mõistlik kasutada. See on väga oluline, kui sa näed, et on inimese, kes hindavad seda, mida sa teed ja nagu tunnustavad seda siis läbi selle. See on oluline. Aga mis sinu jaoks üldse tähendab sõna rikkus? Nagu kas sinu jaoks on rikkus see, kui sul on palju raha või sinu jaoks on rikkus hoopis midagi enamat? See on see küsimus, mida Bob Merlil kunagi küsiti. Aga see on hea küsimus. Aga ei, minu jaoks ei ole. See on materiaalne pool nagu, jaa, okei, nagu kunagi mu jälle üks sõber on oma loos ka maininud, et plekk pole õnne, aga plekk ostab hetki. Ja noh, nii see on. Aga see ei ole kõige tähtsam asja siin maailmas. Sellest on tähtsamaid asju siin maailmas, nagu inimsuhted ja muudasid, sest kõik me tegelikult otsime siin maailmas ikkagi armastust ja oma kohta. Armastus ongi tegelikult kõige olulisem. Jah, et tegelikult me kõik tahame ainult armastust. Väga harmsed sõna. Materiaalne asi on asjaga. Minu jaoks on tagaplaan, ütleme nii, et... See on rohkem nagu hea elu fundament. See on lihtsalt see üks, et on vaja leiba osta ja leiva peal on vaja võrsti osta. Mida sa lõpetuseks veel tahaksid öelda? Ütle midagi inspireerivad, midagi sõkest, mis saab pähe tuleb. Mida inimesed võiks praegu seda ajal eriti enda poolelt siis muuta või
Vaat liiga palju on, vaata, levib igal pool neid korona uudised, et nagu see vaikselt minu arust inimesed on liiga kurjad lihtsalt, nagu, nad on liiga kurjad, nad nagu teevad oma asjadega, nad ei mõtle võibolla, et nad teevad haiget, nagu, aga võibolla ei taha ka midagi halba, aga nad on nii kurjad ja tegelikult nagu kõrvalt on suht nagu, kurb vaadata, kuidas tehakse haiget inimestele, kes tegelikult ju tegelevad sellega, et meil oleks tulevikus nagu, me saaks, no ma asjad paika, nagu neid rünnatakse. Mitte millegi pärast. Näidest nagu toon kohe näite. Need nagu kaubanduskeskust turvamehed, no, kes maiske jagavad. Nad ei ole milleski süüdi tegelikult. Nad teevad lihtsalt oma tööd. Nad tahavad samamoodi ju ainult oma leivale vorsti. Noh, see on pointless. Pole mõtet olla nii kuri. Ja. Eriti veel praegusel ajal. Ja, kus me ei saa nagu füüsiliselt kokku hoida, aga me peaks nagu mindset peaks nagu olema meil kokku hoidlik ja me peaksime ikkagi kokku hoidma selles mõttes. Ja. Me saaksime nagu tulevaks paremat elunootida. Ma seda ei küsindki su käest, et millist meediat sina tarbid üldse? Nagu... Millist meediat? Sotsiaalmeediat? Nagu, mida sa üldse nagu meedias jälgid? Et kas sa nagu käid mingi Delfis mingi uudiseid rugemas? Ma olen ennast kursis lihtsalt nagu, mis on taimus. Nagu, ma ei võta nagu midagi sealt otsest kinni, mis nagu kohe nagu nii-öelda artiklitest on ja mis räägitakse. Aga ma lihtsalt nagu kursis peab olema, no. Siin ei saa midagi teha, no. Sa pead kursis olema. Kui sa tahad eksisteerida ja nagu kommunikeeruda inimestega, siis sa pead kursis olema. Et mina hoian lihtsalt ennast kursis ja lihtsalt puhtalt enda, silmaringi pärast. Kus on ta mindseti poolt, et kas sa nagu kuulad YouTube'is mingid... Ma ei tea, mindseti videosi või... Ei, ma ei kuule teid? Midagi seal YouTube'is, mul on sõbrad. Ma olen lihtsalt, ei, ma ei tea, mul on see enda suhtumine, see on paika loksend võibolla ongi sellepärast, et mida ma ise kõrvalt olen näinud, mis on minu jaoks vale, selle ma olen nagu teistmoodi mõtestanud enda jaoks ja ühesõnaga, mu ümber on väga palju asju olnud, mida ma ise ei teeks, on, ja, aga see ongi, ma olen nagu mõelnud ka enda jaoks paika nii-öelda selle, et mina ei taha see vend olla, mul on võimalus teismoodi teha, eks ole. Ja noh, väga palju mängib siin olja, et kes ongi su ümber on ja nagu, aga nagu samas sa pead ise olema ka nagu nii palju võimeline otsustama ja mõtlema ise, et see, et su sõber teeb seda ja ei tähenda seda, et sina pead samamoodi teema. Kui sa mõned, et see ei ole sina. Ja see nagu sa mõtled, et ta võibolla ei ole sellepärast su sõber, siis nagu ta ei olegi kunagi su sõber olnud. Et nagu see on oluline, jah, kes on su ümber ja kes siin nagu Okei, nüüd ma ausalt küsin viimase asja. Mis sa arvad nendest inimestest, kes internetis just siis viskavad räiget seda viha ja otsivad mingi põhjuse, miks kedagi nagu maha teha, et just nagu, ma ei tea, aala jääb mingi, nagu sinu looga oli see beat jäi ette, et mis arvad, kus tuleb inimestel see nagu viha teiste vastu või see, et sa lähed kellegi postitus all ütled, et kuule, sa oled nii nõme või mis asja, et su muss on mingi pask, vaata, et mis sa arvad, miks inimesed teevad niimoodi? No võibolla neil on päris küsimus, miks see nii on ja kindlasti, aga ei tea, neil on igab võibolla. Kas sa ise teeksid niimoodi, mõtla, kas sa läheksid ise postitusele? Nagu, sotsiaalmeedias ma olen väljud nagu teaga, ma ei kirjuta midagi. Ma üldjuhul ei avalda oma arvamust. Kui ma tahan oma arvamust avaldada, siis ma teen loona. või nagu ma helistan sulle või me saame kokku või räägime sellest sellest, ma ei nagu viitsi raisata ennast nagu see on pointless, kui sa tahad midagi nagu öelda päriselt, siis nagu ma ei tea tuleb väljendada, kui teist mina nagu ei viitsi lihtsalt kommenteerida ja seal nagu hulata ja mõleta, see pole see juht no, minu jaoks pigem vist need, kes avalikult nii teevad ja otsesugu ühendust ei võta, ongi nagu, vähemalt mulle nii mulje, et need ongi pigem mingid sellised heiterid, kes tahavad mingi kadeduse pärast sulle puid alla panna või siin nagu halvemas valguses näidata või midagi, sest noh, sõber ju ikkagi helistaks sulle või räägiks sugu otse. See ongi see, kui sa oled avalikult kedagi nagu maha tegema ja kirjutad sinna mingi teksti juurde, et ma ei tea, suht pask, siis teha võibolla, et ta tahabki lihtsalt nagu sinu arvelt endale mingit populaarsust koguda või nagu aga näeb seal nii-öelda siis teenimisvõimalust või ma ei tea, mis kõik mille teenimisvõimalust siis. Aga ei tähtsur, et sa üldse olid nõus muga rääkima, sest tegelikult sa väga palju küsimuseid ei teadnud. No, mul meeldib vaja, et mine nagu go with flow, no. Ja siis vaatamegi, mis tuleb. Sellepärast, nagu siis tulebki kõige see... Ma täpselt oma sugune, go with flow. See päris teema tuleb vaata, tuleb välja. See, kui sa tead ette, siis ei ole võibolla see nii nagu
siinas. Ma annan ikkagi viimase sõna, lasen sulle öelda, mis sa veel tahaksid enda kohta öelda või siis mis sa tahaksid inimestele öelda, kes siin kuulavad või kes üldse su ümber on. Äkki sa tahad midagi öelda? Noh, ma tahaksid nii palju öelda, aga noh, tead, võibolla mis kõige praegusem ongi see hetk, et olge tublid ja olge terved ja varsti kohtume, eks ole, aga sest nii väga tahaks juba. Laivil näeme. Laivil näeme, aga praegu ei tea, millal neid saab. Et, see on raske perioad, aga see samas see on hea perioad, siis saab nagu keskendud selle muusika tegemisele, et kui kunagi peaks kõik piirid lahti minema ja laivid toimuma ja klubid lahti minema, siis on mida kuulata ja on mida vaadata, ütleme nii, et ärge heitige üksteist nii palju ja suhtuge mõistlikult. ja kõik läheb hästi. Jaa, see on. Thanks sulle. Ma tundsin, kuidas maski vastased ja kõik maski poolde ja triggerisid praegu. ja tuli ära. Jah, aga jah, thanks sulle, et sa aja leidsid ja tegelikult sa oled väga, väga cool. Mul on hea meel, et me nii sarnased oleme. Nüüd ma saan aru, miks meid üksteise poolise koolis nagu kohe tõmbas me läbi, hakkas ma oma vahel saama. See ongi sarnased tõmbavad üksteist. Ma tean, kellele ma kodutööd saatan. väga hästi. aga jah, thank you ja näeme järgmine kord ilmselt koolis, on ju. Aitäh kutsumast, aitäh tulemast. Peace out. Peace out. Terve auto täisem tibusid, kui linna vahel liigume, ei olegi meil pidurit. Terve auto täisem tibusid nii palju, et me auto nagu limusin. Terve auto täisem tibusid, paf, pääs ja me käime mööda pidusid. See elu lõpeb ükskord niiguni, a täna tripin mööda linna auto täis tibusid. Oi, auto täis tibusid, auto täis tibusid. Mul on tunne, et mu auto vist on limusin. Ei, saba taga nagu viburil, kui tahad osa minus, siis see tiruk ole ilusti. Ei, ja see kõik on liiga lahe, aga näkööle kahed, aga tõmmööle kahesaja.